Tiene un Ford Fiesta y tiene ruido en la dirección electroasistida. Venga que le cuento cuál es uno de los mayores problemas en estas cajas de dirección. Como pueden ver, acá ya tengo la caja de la dirección desarmada. Tengo esta parte que es el rodamiento, donde se transmite el movimiento del motor y donde se desliza el eje de la caja de la dirección. Esta parte de esta pieza lleva un rodamiento interno, el cual es el que se daña por cuestión de humedad. Por la humedad es que se daña esto y genera este ruido. Esta es una de las principales piezas que se daña en estas cajas de dirección electroasistida y que genera un ruido más o menos como el que les voy a dejar en el video.